วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการในเช้าวันนี้นะคะ ค่ะ ใครที่นั่งอยู่ข้างนอกสามารถเข้ามาข้างในได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะทุกคน ขอให้เราทุกคนร้องเพลงนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ เพลงแรกผู้รอคอยค่ะ ผู้ใดที่หิวกระหาย จะได้อิ่มน้ำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำ จะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมาย จะพบความหวัง จะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้ง ได้เริ่มต้นใหม่ ได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทาง พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่ง อยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยังจะวิ่งไป ต่อไปนะคะ เพลงสาธุการพระนามค่ะ สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงาม ที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำ สาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อจะลงในพื้นดินอ้างว้าง เมื่อเดินผ่านหนทางกันดาร สาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดเกิดผ่านเข้ามา ฉันยังสรรเสริญ สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามเมื่อตะวันทอแสงทอลงมา เมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนา สาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสี้ยนหนาม ถึงต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตาม สาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดเกิดผ่านเข้ามา ฉันยังสรรเสริญ สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนาม สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป และฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด มาเถิด ให้เราร้องเพลงถวายพระยาห์เวห์ ให้เราร้องด้วยความชื่นบานแด่ศิลาแห่งความรอดของเรา ให้เราเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ ให้เราโห่ร้องถวายเพลงสดุดีแด่พระองค์ สดุดีบทที่ 95 ข้อที่ 1 ถึง 2 ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งตามความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างแห่งความมืดมน เติมเต็ม ลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกา เป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างให้ความมืดมน เติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ขององค์พระเจ้า ให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกา เป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างให้ความมืดมน เติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างแห่งความมืดมน เติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลง ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างแห่งความมืดมน เติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า เพลงสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าสู่การนมัสการนะคะ หัวใจนมัสการค่ะ เหมือนเสียงเพลงจางหาย สุดท้ายไม่มีอะไร เหลือเพียงแค่ตัวฉัน เข้ามาเพื่อถวาย ได้เห็นที่เป็นอยู่ ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ทรงเป็นจอมราชา ล้ำค่าเกินบรรยาย ไม่มีใครเปรียบปราน แม้ยังไร้อ่อนแรง ทุกๆลมหายใจ ยังเป็นของพระองค์ ฉันขอถวายมากกว่าเพลง ที่ได้ร้องบรรเลงกัน เพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงค้นลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู When the music fades, all is fade away, and I simply come, longing just to bring something that's a word that will bless your heart. I bring you more than a song, for a song it is ที่มี เพื่อเป็นที่โปรดปราน ฉันขอถวายมากกว่าเพลงที่ได้ร้องบรรเลงกัน เพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ สมคนลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ทรงเป็นจอมราชา ล้ำค่าเกินบรรยาย ไม่มีใครเปรียบปาน แม้อย่างไรอ่อนแรง ทุกๆลมหายใจ ยังเป็นของพระองค์ ฉันขอถวายมากกว่าเพลงที่ได้ร้องบรรเลงกัน เพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงค้นลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์ หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู When the music fades, all is fade away, and I simply come. Longing just to bring something that's of worth that will bless your heart. I bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. ขอมอบเวลาต่อไปนี้ให้กับผู้นำนมัสการค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่การนมัสการนะคะ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ ก็ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นเดือนที่ดีของทุกคนค่ะ ก็ต่อไปนะคะ ก็เป็นเวลา siˍ piˇ kaˇ piˇ awˬ yaˇค่ะ สวัสดีครับ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ geh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'a chiˇ mvuh pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ gaˬ la ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ shiˉ ngaˬ hui vuiˇ kuiˬ lo laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ meh g'aw maˇ cawˇ law k'o, a ciˉ lawˬ hkawˇ yoˬ le. Laˬ shuˍ hpawˇ lo laˬ ve saˍ laꞈ ma Ehˉ diˍ, Ehˉ diˍ taˍ k'oˆ ve hk'aw teˇ g'aˇ leh naˍ, a ciˉ htuꞈ maˍ piˇ a sheˍ awˬ bon te leh, laꞈ sheh htaˇ leh a ciˉ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Hk'e k'o, yawˇ kaꞈ awˉ lawˉ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ caˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ cawˇ daꞈ ve law k'o, chaw ceˇ maˬ laˬ law k'o ngaˬ hui geh bon lawˬ la hpehꞈ ve yoˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ chawˇ ca tehꞈ, yaꞈ nyi yawˇ ve yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ kuˬ piˇ a law hk'e k'o, yawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ nyi awˉ lawˉ teˇ pawˆ laˬ ve k'oˆ mawˬ hk'e k'o, a ciˉ tuˬ maˍ piˇ sheˍ k'awꞈ paˉ meuˇ a leh naˍ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui teˇ moˍ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ceˇ maˬ laˬ leh, awˬ hk'aˇ cawˇ law k'o le, shinˉ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ la tuˬ ve aꞈ, yehˬ miˉ hpawˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Shiˍ laˇ tuˬ ve nyiˇ law cawˬ, yaꞈ nyi awˉ lawˉ teˇ maˬ yaꞈ puiˉ aˉ 4 naˍ riˍ htaˇ k'o le, 4 naˍ riˍ htaˇ k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ ca tehꞈ ve yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ. 4 naˍ riˍ htaˇ, oˇ chi ดอยสะเก็ด hpawˇ saˍ laꞈ Luˉkaꞈ yehˬ paˇ dawˬ ve oˇ teˇ kaˬ nawˬ lawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ paˍ teu nawˉ teˇ kaˬ maˇ heˆ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le taˇ ve awˬ yanˇ 4 naˍ riˍ htaˇ law k'o, yawˇ ve yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ shiˉ le le shiˍ laˇ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ suhˉ gu chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui geh awˬ dawˇ hk'aˇ daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le chi pa taw yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ haꞈ yuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui รองประธาน ciˉ tuˬ maˍ piˇ sheˍ, yawˇ geh a ciˉ ca piˇ a le. Hk'e k'o a shu leh nawˬ hui แบบฟอร์ม piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu peuˬ law k'o, yawˇ a ciˉ yuˬ k'oˍ piˇ sheˍ yaꞈ nyi. Hk'e k'o yawˇ teˇ caˉ yawˇ ve กรรมการ cawˬ g'awˇ cuˆ leh te tawˆ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ yawˇ hui hk'a leh ca gu a laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh nyi tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ daꞈ tcuh gaˇ ve a sheh k'oˆ k'ai peuˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ chawˇ ca tehꞈ ve awˬ shaˍ paˍ ehˉ ca bon shehˉ meh ve, hk'e k'o yawˇ awˬ to chi hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve, awˬ haiˬ le, awˬ haiˬ, awˬ haiˬ, awˬ haiˬ paˍ ehˉ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve ceˇ ca bon shehˉ meh ve, hk'e k'o oˇ ve yaˇ paˍ ehˉ awˬ pon nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve aꞈ kaꞈ bon lawˬ piˇ sheˍ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ la k'o ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ca ve bon kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ hk'aw, yawˇ hui yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ a ciˉ bon lawˬ piˇ sheˍ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ ve le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ sheˍ. Awˬ nu teˇ maˬ la k'o ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ kanˉ chi hk'awꞈ paˉ gu heh chehˇ ve laiˉ maˬ cawˬ le. Hk'e k'o a shu yawˇ ve kanˉ ehˉ aꞈ taˍ leh kanˉ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ pon a ciˉ bon lawˬ laˇ sheˍ le. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ naˉ hawˉ k'aˉ awˬ moˍ kaꞈ gu heh chehˇ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ daꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui shaˉ liˇ suhˍ kuˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ liꞈ hk'awˇ ka ve yoˬ. ขยับมา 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 Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ law daꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a lehˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˉ la sheˍ. Bon kuˬ hkawˇ teˇ geh bvuhꞈ tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 8 ka naˉ ehˉ 12. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'ai co ha tiꞈ piˇ lawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, Ka meuˍ liꞈ naˍ baꞈ 264. Hk'a peu-eˬ po bon lawˬ ve. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve hk'aw teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ hteˇ cawˇ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Pa nawˬ ha k'aˉ la ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve, k'ai keu la keu, kanˉ te keu awˬ hk'aw lo nawˬ sheh haꞈ shaˉ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ A pa-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui daꞈ kehˬ tuˬ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le g'aw leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lawˬ gaˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ leh kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nawˇ leh lawˬ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ k'o shiˍ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. G'a bawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa-oˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ haꞈ shaˉ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo g'a chehˇ leh, k'ai keu la keu, g'a jehˇ keu zuhꞈ keu awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ tcuh ve ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a te k'ai chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve cuˇ mehˍ uiˍ awˬ shaˉ k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˬ piˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ yawˇ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ nawˬ caˉ leh hk'a biˇ hteh lawˬ leh naꞈ piˇ sheˍ leh awˬ bon jaˇ. Nawˬ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ shiˉ le le nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve, Pa-oˬ, nawˬ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve cuˇ mehˍ uiˍ awˬ shaˉ k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˬ piˇ leh, yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ nawˬ caˉ leh awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ. Leh yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui suh nawˬ taˍ ve hk'a shuˍ lawˬ gaˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Viˉ paˍ Caˬ tehꞈ ve awˬ hawehˬ Caˬ bon shehˉ teˇ g'aˇ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ taˍ paw la teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ g'oˬ shehˍ haꞈ shaˉ piˇ htaꞈ pa taw leh, maˇ k'oˆ, nawˬ haꞈ shaˉ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ yawˇ hui henˇ ve hk'a shuˍ, cuˇ ha hpawˇ htawˇ uiˍ la tuˬ nawˬ caˉ leh g'uˇ yuˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, yawˇ hui htaꞈ g'a maˍ g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ hpfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ hk'oˆ lo htawˇ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˬ leh ga piˇ sheˍ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu uˉ peunˍ g'oˬ shehˍ leh haꞈ shaˉ ga piˇ sheˍ. Leuˉ leh lawˬ hkawˇ gaˇ sheˍ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ dawˇ nawˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ pon laꞈ ka hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ hui g'a dawˬ g'a juˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh dawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve hk'aw lo yawˇ hui mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw leh ga piˇ sheˍ. Leuˉ ve awˬ hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ caˬ chi htawˇ kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ gu taˍ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, kanˇ maˇ kanˇ htaꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ saˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le cawˬ taˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˬ piˇ leh, laˬ tuˬ suhˍ hpawˇ lo htawˇ yawˇ hui gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ leuˉ leh nawˬ luˬ chehˇ ve cuˇ maˍ yiˍ awˬ shaˉ leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu uˉ peunˍ g'oˬ shehˍ leh ga piˇ sheˍ. Hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ leh awˬ moˍ lonˉ htawˇ maˇ k'oˆ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ tcuh ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ cawˬ taˍ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ga laˇ sheˍ. Leh awˬ bon jaˇ, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ g'awˬ shehˍ haꞈ shaˉ leh bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai keu laˬ keu awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ g'awˬ shehˍ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ htawˇ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ ve nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ htawˇ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a maˍ g'a sheˆ le ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ gu taˍ ve hk'a shuˍ, Awˬ pa-oˬ, yawˇ luˬ chehˇ ve cuˇ maˍ yiˍ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ geh caˉ leh nawˬ k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˬ leh ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu ngaˬ hui mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ, naˍ pawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa nawˬ ceh tiˉ mehˍ hpawˇ g'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo g'a tawˆ e leh, ngaˬ hui k'ai kuiˬ la kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ caˉ leh, ga htaˇ hk'a gaˬ htawˇ nawˬ teˇ g'aˇ le le ve g'a yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ a shaˉ laˇ tuˬ pon, lawˬ ve hkawˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo A pa G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chi a lo kawˆ ve yoˬ. A menˬ. Hpu taˇ shaw ve caˇ laˇ yi maˇ yaˇ miˇ ma awˬ moˍ. Hpu taˇ shaw shehˇ htaˇ hkawˉ yehˬ ka ve caˇ laˇ yi maˇ awˬ moˍ. ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh shaw leh g'a taˍ ve hpu taˇ awˬ pon, hpu taˇ chi daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ mvuhˇ naw Awˬ pa-oˬ. Aˬmenˍ. Kaˇmeuˍriˍ naˍ baꞈ 146. Liꞈ hpu g'aw ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 67 ka naˉ ehˉ 1. Yeˍruˆsaˍlehnˍ-oˬ, tu la leh mvuhˇ nyi hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba chehˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ba chehˇ-oˆ tehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve saˍ laꞈ niˉ laˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Bon yehˬ hk'aw mui chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ leh, online awˬ hk'oˆ lo nyi chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ na tuˬ awˬ pon leh g'a k'awꞈ henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Ngaˬ awˬ to htawˇ hk'a k'oˍ la htaˇ teˇ ha pa awˬ moˍ lonˉ htaꞈ lawˬ hk'awˇ gaˇ teˇ maˬ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ meh taˆ teˇ yanˇ htaˇ saˍ laˍ lonˉ keu a lo le, le ve le ve le. Oˇ ve awˬ ngaˬ maˇ shiˍ le. Awˬ lawn k'o, co ve te ve teˇ yanˇ htaˇ co ve saˍ laˍ lonˉ ve kawˆ piˇ laˬ leh co ve maˇ sheˆ baˬ nawˇ law k'oˆ ma. Ngaˬ awˬ to htawˇ a bon maˍ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, saˍ laˍ lonˉ taˆ la leh, nawˬ co ve bvuhꞈ yaꞈ lo k'oˆ leh le. Oˇ hk'e htaˇ jawˬ k'oˆ ve le. Hk'e te lawˬ hk'awˇ yoˬ le. Ngaˬ teˇ k'o saˍ laˍ lonˉ meh shiˍ ve le. Saˍ laˍ ehˉ teˇ shiˍ ve, saˍ laˍ ehˉ kaꞈ saˍ laˍ yaꞈ nyi aˉ nyi ceh paw geuˇ a shiˍ le. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ceh tiˉ shiˍ ve. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na shiˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ sheˍ le. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Aˉ nyi haˉ teˇ haˉ ma naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tzuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve, leuˉ leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi, daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve leh ngaˬ hui g'a te ve teˇ ceuˬ le le nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meunˍ hpuˇ g'a tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ taw chi Iˉsaˍyaˆ liꞈ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, yaꞈ nyi chi hk'awꞈ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ kaꞈ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 60, ka naˉ 1 htaꞈ leuˆ yuˬ leh, tawˇ tcuhˇ hk'awˆ hk'e le te leh ngaˬ hui htaꞈ henˇ maˍ laˇ ve le. Bon pawehˇ lonˉ ngaˬ hui dawˇ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a shiˍ g'a k'aˇ k'ai ve le. Ponˬ laˬ taˇ 23 nyi chi teˇ ha pa le ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, liꞈ hk'aw sheh k'ai ve awˬ moˍ htaꞈ kanˉ henˇ piˇ ve kanˉ maˍ piˇ ve cawˬ k'oˆ ma. Leh maˍ paˍ k'oˆ ve chaw, liꞈ hk'aw sheh k'ai paˍ cawˬ, liꞈ hk'aw tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a shiˍ ve ce k'oˆ ma. Liꞈ hk'aw oˇ ve chaw tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ na g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ oˇ ve chaw nawˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ g'a loꞈ e gaˬ ce k'oˆ ma. Oˇ hk'e te htaˇ nawˬ liꞈ hk'aw ve tcuhˉ kuiˬ yuˬ leh awˬ moˍ yaˇ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a na. Shu na ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ chi nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ka tawˆ la ve tehꞈ shu jawˬ g'a ve na. Chi ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Bon maˍ paˍ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ taw ve tcuhˉ kuiˬ dawˇ law kuiˬ chaw, ngaˬ hui bon maˍ paˍ ve awˬ vuiˬ chaw, Liꞈ hpu chi teˇ taw ve tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve k'oˆ ma. Cehˬ g'a na g'a ve, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pehˬ laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ Iˉsaˍyaˆ liꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ leuˆ yuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ve chaw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ ve awˬ meh ceh tiˉ kaꞈ Yeˍhoˉvaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ tcuhˉ kuiˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ meh ceh tiˉ kaꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ na, Htaiˇ hkawˇ k'o น่าสนใจ interesting le, Heˍroˍdiˍ Iˉsaˍyaˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw Yeˍhoˉvaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ leh, ngaˬ hui shiˍ hk'a lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e ma hk'aˬ nyiˇ dawˇ cawˬ na, 66 dawˇ cawˬ ve. 66 dawˇ ve chaw Liꞈ hpu awˬ peˍ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'awꞈ pehˬ ve nyiˇ taw, Liꞈ hpu awˬ peˍ chaw ka naˆ awˬ dawˇ awˬ lawˉ teˇ dawˇ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ leh awˬ leh meuˇ teˇ dawˇ k'o, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 39 aꞈ leh ve. Peuˬ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'o, 40 te leh 66 hk'a gaˬ Liꞈ hpu awˬ suhˉ. Liꞈ hpu awˬ peˍ chaw aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ venˇbaˆ te leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ci loꞈ e leh, G'uiˬsha chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ kanˉ hk'a te ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve leh, ngaˬ hui shiˍ hk'e le yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te leh, hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yawˇ te laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Yehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'awꞈ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ chaw 66 maˬ cawˬ mehˍ, ka naˉ uiˍ ve 66 maˬ cawˬ ve. leh ka naˉ ehˉ 1 leh ka naˉ ehˉ 39 cawˬ, Liꞈ hpu awˬ peˍ yaꞈ ca shuˍ ve k'oˆ ma. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ leh k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ cawˬ, Liꞈ hpu hk'awꞈ chi hk'awꞈ dawˇ cawˬ G'uiˬsha yuˬ cuˬ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yuˬ cuˬ daꞈ ve k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ peˍ ve awˬ lawn kaꞈ, ka naˉ uiˍ ve 1 leh ka naˉ ehˉ 39 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve yoˬ. Leh ka naˉ uiˍ ve 40 leh ka naˉ ehˉ 66 cawˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'e le naˉ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw chehˇ k'ai cawˬ, ka naˉ uiˍ ve 60 k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ bon awˬ shinˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e hk'e le k'ai naˉ. Chi yoˬ dawˇ lo chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ cawˬ aˬ htoꞈ ma te leh a yehˇ uiˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui a yehˇ te cawˇ ve le. Chi hk'e ceh nyi kaꞈ ngaˬ hui hk'a cawˇ nyi mawˬ le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ cawˬ yawˇ ve a shaꞈ cawˬ, ka naˉ uiˍ ve 1 leh ka naˉ ehˉ 39 hk'a gaˬ ceh teˇ maˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ leh k'o, ka naˉ uiˍ ve 40 leh ka naˉ ehˉ 66 cawˬ, yawˇ maˇ chehˇ-oˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha hpeuꞈ maw maˍ piˇ-a ve paw lawˉ hpehꞈ hk'aw hk'e le te leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ cuˇ leh bvuhꞈ keu taˍ ve. Chi teˇ maˬ ca dawˇ nyi kaꞈ anˇ jaˇ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ cawˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ cawˬ, hk'aˬ hk'e te leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ ca te tuˬ hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bvuhꞈ-a ve cawˬ, oˇ teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'uiˬ awˬ g'aˇ g'a tuˬ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ bvuhꞈ teh-a ve. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw k'o, 722 hk'awꞈ htaˇ k'o, Aˍsuˇriˆ ca bawˆ yuˬ la ve le. Leh awˬ hawˉ teˇ taw k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ cawˬ, 580 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ca bawˆ yuˬ la ve. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ taw cawˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 60 leh ka naˉ ehˉ 1 le. Awˬ lawn lonˉ ma teh ve cawˬ, awˬ g'euˆ baˬ-oˆ k'oˆ le, awˬ g'euˆ baˬ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi le. Htaiˇ ve leh Kaˇlaˇ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve yuˬ tawˆ la k'o, Laˇ huˍ cawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'oˆ la le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve leh Kaˇlaˇ cawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ maˇ k'oˆ a le. Teˇ pawˆ teˇ toꞈ la baꞈ awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ g'euˆ gaˬ la peuˬ le. Leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ awˬ hk'oˆ lo ba chehˇ taˍ ve yoˬ. Caˉ leh, Liꞈ hpu chi teˇ taw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ tawˇ hkawˇ shehˆ mawˬ, shehˆ mehˆ hk'e mawˬ ve k'oˆ ma, toꞈ la, baꞈ leh awˬ g'euˆ. Toꞈ la, baꞈ ve cawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a te tawˆ la ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma. Ca k'oˆ la k'o le, yaꞈ hk'aˇ awˬ g'euˆ k'o, awˬ g'euˆ k'o ngaˬ hui te tawˆ la ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ g'euˆ k'o yawˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ Liꞈ hpu chi teˇ taw awˬ g'euˆ baˬ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'euˆ baˬ g'a tuˬ chi na nyi hk'awˇ teh leh, ngaˬ hui awˬ g'euˆ k'oˆ cawˬ hk'a k'aˍ lo laˬ ve le. Laˬ kuiˬ awˬ te naˉ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh leh aˬ htoꞈ ma te leh awˬ g'euˆ cawˬ baˬ tawˆ la ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ g'euˆ cawˬ g'a cawˬ tawˆ la ve le. Leh awˬ g'euˆ cawˬ yawˇ baˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hti tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ bon, aˬ htoꞈ ma awˬ bon, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le. Chi hk'e te na nyi hk'awˇ teh leh teˇ geh henˇ shiˍ k'ai ve le. Awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ g'euˆ laˬ kuiˬ awˬ te, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ hk'aw k'oˆ, 3 hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ hk'a leh awˬ g'euˆ tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ teˇ ceuˬ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, awˬ g'euˆ lehˬ naˆ hoꞈ ve htaꞈ pehˬ daꞈ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ chaw hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le k'oˆ k'o, a shu geh laˬ le k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha geh tawˆ la ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 3 hk'aw awˬ g'euˆ oˇ ve awˬ yanˇ awˉ lawˉ teˇ nyi chaw, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Mvuhˇ nyi leh ha pa chaw awˇ nyi teˇ nyi mehˍ G'uiˬsha hpanˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ cawˬ, mvuhˇ cha g'euˆ, mvuhˇ nyi g'euˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ, shawˍ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawˉ teˇ nyi cawˬ, awˬ g'euˆ oˇ ve cawˬ, G'uiˬsha baˬ tawˆ la k'oˆ cawˬ, hk'aˬ kaˬ laˬ tuˬ le awˬ g'euˆ cawˬ ve. Mvuhˇ nyi g'euˆ kaꞈ maˇ heˆ, ha pa g'euˆ kaꞈ maˇ heˆ, muiˬ keu shiˍ ve awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ heˆ. Oˇ cawˬ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ yoˬ. G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ leh htu maˍ laˇ ve le, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le, awˬ g'euˆ cawˬ hk'aˬ kaˬ lo laˬ le, hk'aˬ htaˇ taˍ cawˬ la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ, chaw yaˇ ve awˬ g'euˆ maˇ heˆ. G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ ve awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇ cha ve awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ, G'uiˬsha geh laˬ ve leh, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ g'euˆ cawˬ g'a ba tawˆ la ve le, g'a cawˬ tawˆ la ve le, Liꞈ hpu hk'a tawˍ leh htu maˍ laˇ ve, ka naˉ 2 hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'oꞈ e teˇ yanˇ htaˇ, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ leh hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ g'euˆ cawˬ g'a ba tawˆ la ve k'oˆ ma. Naˆ hoꞈ suh ve awˬ ceuˬ, peuˬ li peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve awˬ ceuˬ, chi ve cawˬ naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ca k'oˆ leh k'o, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ nyi k'ai kaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ ve k'o ba le, aˬ miˍ hpaw ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo peuˬ li peuˬ taˆ jaˇ. Awˬ lawn k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ g'a dawˇ nawˇ mehˍ nawˬ hui. Awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ cawˬ naˆ hoꞈ cawˬ htaꞈ pa taw leh awˬ g'euˆ cawˬ tawˆ la ve k'oˆ ma. Hk'e naˆ hoꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ k'o, awˬ g'euˆ htaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve, awˬ g'euˆ k'oˆ cawˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ leh dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Awˬ g'euˆ cawˬ naˆ hoꞈ ve leh, naˆ hoꞈ ve htaꞈ pehˬ g'a tuˬ, awˬ g'euˆ cawˬ ba tawˆ la laˇ k'o, naˆ hoꞈ cawˬ mehˉ k'ai ve, naˆ hoꞈ cawˬ maˇ cawˬ, naˆ hoꞈ cawˬ aˬ htoꞈ ma te cawˬ chehˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ ve awˬ teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, naˆ hoꞈ ve cawˬ la ve, suꞈ shaꞈ ve maˇ cawˬ, maˇ na g'a daꞈ cawˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ ma te suꞈ shaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e awˬ g'euˆ cawˬ naˆ hoꞈ ve htaꞈ pehˬ tawˆ g'a tuˬ leh, awˬ g'euˆ cawˬ ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ kaꞈ piˇ g'a ve le. Suhˆ cehˬ, iˉ shiˍ cehˬ, mvuhˇ cha g'euˆ maˇ g'a k'o, yawˇ hui yeˬ taˇ la g'a laˇ, yawˇ hui uiˍ taˇ la g'a laˇ, maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi k'ai teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ nyi teˇ nyi, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo suhˆ cehˬ iˉ shiˍ cehˬ maˇ maˇ cawˬ la piˇ, jeˬ la piˇ k'oˆ mehˍ. Oˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ, mvuhˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Hk'e k'o awˬ g'euˆ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma awˬ g'euˆ le. Suhˆ cehˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ. Chi htaꞈ pa taw awˬ g'euˆ k'oˆ cawˬ a shaꞈ kaꞈ piˇ g'a ve. Liꞈ hpu chi teˇ tawn Yuˇdaꞈ chaw geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ ve, nawˬ dawˇ nyi, yawˇ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e caw caw awˬ g'aˇ g'a tuˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ceˬ te chehˇ ve, shu fawˉ mehˍ ve, shu uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, toꞈ, awˬ g'euˆ baˬ-oˬ, awˬ lawn k'o nawˬ ve awˬ g'euˆ gaˬ la peuˬ k'o, awˬ g'aˇ hk'a cawˇ cawˬ tuˬ yoˬ yawˇ kaꞈ. Shu ceˬ te chehˇ ve chaw chi teˇ g'uiˬ chaw, 70 hk'awꞈ mehˍ le, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ ve. Hk'e te yawˇ hui awˬ pon naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e le naˉ, shu awˬ hawˉ chehˇ a ve leh, Awˬ g'euˆ chi aˬ htoꞈ ma te leh g'a ba ve naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui chi awˬ shu cehˬ ca te ve chaw, yawˇ chi teˇ g'uiˬ chi G'uiˬsha hk'awˇ maˇ na ve, G'uiˬsha hk'awˇ maˇ na chaw yawˇ hui maˇ heˆ mehˍ. Yawˇ hui awˬ puˍ awˬ pi mehˍ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw mehˍ suh k'ai peuˬ ve. Yaꞈ awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ 100 hk'awꞈ k'oˆ ma, Baˍbuˍlonˍ ca bawˆ yuˬ la ve. Chi k'o k'oˆ gaˇ k'o, yawˇ hui venˇbaˆ te ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hui awˬ puˍ awˬ pi teˇ g'uiˬ venˇbaˆ te ve, G'uiˬsha hk'awˇ maˇ na ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve yawˇ hui dawˇ hk'e le te ve, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ te ve, chi chaw naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ yawˇ g'a htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, Yehˍhoˉvaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ceh awˬ g'euˆ, aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ hui awˬ g'euˆ loˍ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui G'uiˬsha hk'awˇ maˇ na ve, a shu yawˇ a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ, awˬ suhˉ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ tuˬ, awˬ g'euˆ ve dawˇ law kuiˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ chiˇ tu tuˬ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ cawˇ ve, awˬ g'aˇ g'a cawˇ naˉ. Chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon k'o awˬ g'aˇ g'a cawˇ mehˍ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ yawˇ hui. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Shu ceˬ shu hawˉ chehˇ ve, shu mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve, leh shu mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw cawˬ, ngaˬ hui htaˇ mvuhˇmiˬ chaw k'o hk'a naˆ naꞈ maˇ na g'a le. Yaꞈ hk'aˇ, chi lawˬ hkawˇ le chi hk'e k'oˆ gaˇ ve, maˇ mvuhˇmiˬ chaw htaˇ mvuhˇmiˬ ca chehˇ la ve na g'a jaˇ. Shu mvuhˇmiˬ ca chehˇ la ve chaw hk'a cawˇ g'a hpehꞈ haˍ g'a cawˇ ve, shu mvuhˇmiˬ chaw hk'e le te gaˇ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'aw tawˆ chehˇ le, chi ve taˍ noꞈ cawˇ ve piˇ chaw yaˇ teˇ g'uiˬ shehˍ ca hpaw a naˉ, mawˇ hawˉ shehˍ teˇ g'uiˬ ca hpaw ve, awˬ lawn k'o yawˇ maˇ mvuhˇmiˬ chaw leh yawˇ oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Nyi a, maˇ sha k'oˆ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui na g'a jaˇ, yawˇ hui awˬ pon awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Awˬ lawn k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ yawˇ hui geh gaˬ la ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kaꞈ chiˇ tu tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a yaꞈ la leh, awˬ g'euˆ g'a ca hpehꞈ la ve, ngaˬ hui chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, chi teˇ maˬ ngaˬ hui taˇ leuˇ taˇ jawˬ k'ai le. Vaiˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'ai le. To ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ to la ve, ngaˬ hui awˬ g'euˆ na g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a te cawˇ cawˬ tuˬ ma le. To la ve ngaˬ hui hpawˇ le. To ve chaw to huˉ kaꞈ to k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ to chiˇ to kaꞈ to k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e te leh, chiˇ to kaꞈ to k'oˆ gaˇ ve le. Leh teˇ maˬ k'o, te tawˆ la ve k'oˆ gaˇ k'o, nawˬ teˇ yaꞈ yaꞈ peˬ pa tuˬ awˬ pon te tawˆ la ve chi kaꞈ to ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ, yawˇ awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ ka pehˬ yuˬ leh yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ yawˇ taˇ pehˬ awˬ ca te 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 guiˇ peuˬ leh yawˇ hpu maˇ cawˬ leh, vaꞈ ca hu ve, vaꞈ hu ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Awˬ kaꞈ maˇ caˇ leh yawˇ meuꞈ jaˇ leh, vaꞈ awˬ teˇ g'uiˬ hk'awˇ caˇ ve teˇ hkehꞈ kaꞈ te maˇ g'a leh, hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ tu leh ngaˬ pa geh k'oꞈ e leh, ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ-oˬ k'oˆ le. Yawˇ tu leh k'oˆ le. Chi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw yawˇ tu leh k'oˆ gaˇ k'o, yawˇ tu leh yawˇ shehˆ kuiˬ awˬ te chi hpaˆ daꞈ leh, awˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ e k'oˆ gaˇ chi k'o, yawˇ tu huˉ leh hk'e te taꞈ iˉ k'awꞈ chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Hk'e tcuhˉ kuiˬ chaw tu chaw, nawˬ g'a tu leh nawˬ g'a peˬ g'a pa ve, nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ te chaw naˆ hoꞈ awˬ te awˬ hk'aw lo nawˬ g'a tu tawˆ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ to k'oˆ ve a ma pa taw leh, yawˇ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve, naˆ hoꞈ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ te hk'aw chehˇ a ve, to, yawˇ hui g'a tu leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a hpaˆ daꞈ g'a tawˆ la ve, maˇ sha mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ sha k'oˆ k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ te leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw k'oꞈ e chaw ceˇ maˬ leh, Bangkok kuˇ hteꞈ hk'a feu feu k'oˆ ma, 800 กิโล, Oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw chaw kaˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le, Caˍ puˍ taˇ k'oˆ loˬ. Leh chaw chaw yaˇ nu yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ daꞈ ve chaw teˇ deˇ kaꞈ maˇ heˆ. A shaꞈ maˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui g'a tu leh g'a tawˆ la ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a tu tawˆ la leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Chi ve chi nyiˇ law chi henˇ shiˍ tuˬ, co ha hpawˇ ve henˇ shiˍ tuˬ a yehˉ uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ na tcuh gaˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a tu tawˆ la ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chaw miˬguiˬ hpawˇ ca k'oˆ laˇ k'o le, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw Iˉlaˆ mvuhˇmiˬ aˬ, Iˉlaˆ mvuhˇmiˬ le. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ teˇ taw, maꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ teˇ taw, awˬ chi teˇ taw chehˇ a yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, nawˬ hui Iˉlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la k'oˆ chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Iˉlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, Baˍbuˍlonˍ chaw tawˇ hkawˇ chaw Liꞈ hpu hk'aw 260 pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ a k'oˆ ma. Hk'e Baˍbuˍlonˍ k'oˆ chi a yehˉ uiˍ jaˇ mehˍ Liꞈ hpu hk'aw. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ a yehˉ uiˍ jaˇ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chaw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve mvuhˇmiˬ, co ha hpawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ heˆ. Hk'e Baˍbuˍlonˍ ve, Baˍbuˍlonˍ chaw naˆ hoꞈ ve mvuhˇmiˬ, Saˍtanˍ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˇ paˍ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, Baˍbuˍlonˍ hk'aw tawˆ la k'oˆ chaw, ngaˬ hui miˬguiˬ te liˇ te hk'aˇ g'a baˬ ve, yaꞈ nyi ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve chi a, Baˍbuˍlonˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh te chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Baˍbuˍlonˍ ve awˬ liˇ chaw, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chaw hk'aˬ hk'e le le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˇ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ daꞈ ve, G'uiˬsha hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ toˇ ve, G'uiˬsha laˬ mehˍ pawˆ k'ai k'o yawˇ laꞈ sha paˆ k'ai ve, G'uiˬsha taˇ k'ai taˇ te k'oˆ k'o yawˇ k'ai leh yawˇ te ve, chi chaw Baˍbuˍlonˍ ve awˬ liˇ. Leh Pawˇluꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ ve, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ le. Roˉmaꞈ liꞈ 12 ehˉ 2 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai taˇ g'aꞈ te k'oˆ le. Peˍtruˆ kaꞈ k'oˆ a ve le, miˬguiˬ htaꞈ taˇ haꞈ, miˬguiˬ htaꞈ taˇ haꞈ k'oˆ miˬguiˬ ve awˬ liˇ. Baˍbuˍlonˍ chaw ngaˬ ca kawꞈ henˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ceh teˇ meh mehˍ le. Baˍbuˍlonˍ geh laˬ ve, mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ, uˉ peunˍ hpawˇ kaꞈ, Baˍbuˍlonˍ ve model k'oˆ naˉ, Baˍbuˍlonˍ ve teˇ henˇ shiˍ laˬ ve yoˬ. Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ yawˇ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ ve leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chaw yaꞈ nyi ve awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ te k'o, Iˉlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve le. Leh laˍsaˍvaˍ hk'aw ca g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉlaˆ chaw nawˬ hui Saddam Hussein a shiˍ a le, tawˇ g'a chehˇ le. Saddam Hussein chaw Aˍmeˍriˆkaˍ maˇ ca bawˆ yuˬ sheˍ htaˇ, yawˇ chaw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve cawˇ ma yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw duˇ ve le, g'aˇ hteꞈ duˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpfuhˆ ve. A htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ g'aꞈ hpfuhˆ leh g'aꞈ ca mawˬ peuˬ k'o, yawˇ chaw Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ hk'e le te leh k'awꞈ chiˇ taˆ tuˬ te a ve k'o, yawˇ dawˇ a ve le. G'uiˬsha hk'e le te tuˬ dawˇ a ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ hpawˇ ve nawˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ tcuhˉ le, leuˆ daꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ gaˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e te ve le, naˍ maˇ hpfuhˇ hk'aˬ k'ai le. 30 baꞈ chehˇ chehˇ kaꞈ teˇ cawˬ haˉ teˇ kaꞈ 50 hpehˇ taˆ ve le. Chi mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ Baˍbuˍlonˍ, chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a jaw k'ai k'oˆ chehˇ, ngaˬ hui g'a tawˆ la ve, g'a tu ve, co ha hpawˇ G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ la ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve, a htoꞈ ma teˇ yanˇ le, Baˍbuˍlonˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a tu ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui tu g'a tuˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui tu leh awˬ g'euˆ ba g'a tuˬ le k'oˆ le. Ba ve teˇ maˬ, ba ve chaw awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ lo le. Chi htaꞈ pa taw Laˇ huˍ chaw mvuhˇ nyi hk'a shuˍ awˬ g'euˆ hpehꞈ leh ba k'oˆ chehˇ le. Awˬ lawn k'o, ba ve chi teˇ maˬ chaw awˬ g'euˆ chaw mvuhˇ nyi g'euˆ hk'e le te ba k'oˆ chehˇ law. Chi ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba hpehꞈ ve le, ba g'a tuˬ le. A shu yawˇ awˬ to g'a dawˇ shiˍ puiˉ ve chi teˇ maˬ A shu yawˇ awˬ to g'a dawˇ shiˍ puiˉ k'oˆ ma, ngaˬ chi awˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve law tehꞈ, nawˬ maˇ dawˇ shiˍ k'o, a shu nawˬ awˬ pon awˬ ta ca dawˇ shiˍ g'a-oˬ. Nawˬ g'a dawˇ shiˍ puiˉ ve, nawˬ g'a jawˬ ve leh dawˇ shiˍ puiˉ chi awˬ hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui ca dawˇ shiˍ puiˉ g'a k'oˆ ve, ngaˬ shu hk'e le maˇ shiˍ cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te dawˇ shiˍ puiˉ g'a-oˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ heˍ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˉ ve 20, 27 hk'aw k'oˆ a hk'aˬ hk'e k'oˆ a naˉ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve teˇ nyi htaˇ, dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo keu laˇ ve, chi htaꞈ pa taw mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ yawˇ maˇ to la shiˍ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ la leh k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve mehˍ. Luˉkaꞈ liꞈ 15, 17 ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ shiˍ puiˉ ve k'oˆ ma, dawˇ g'a ve k'oˆ ma, yawˇ chaw te yaꞈ-o law, yawˇ chaw te maˇ cawˇ ve law, yawˇ chaw chi hk'e teˇ te chehˇ k'o maˇ hpehꞈ-o law, yawˇ naˆ hoꞈ awˬ te hk'aw chehˇ-o law, yawˇ g'a to la ve, teˇ yaꞈ yaꞈ g'a te ve, teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ shiˍ puiˉ ve, chi awˬ g'euˆ ba g'a tuˬ chaw ngaˬ hui g'a dawˇ shiˍ puiˉ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a dawˇ shiˍ puiˉ ve, dawˇ shiˍ puiˉ ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Dawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve, chi yawˇ hk'aˬ hk'e te yawˇ dawˇ shiˍ naˉ, yawˇ te yaꞈ naˉ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ. Chi yawˇ k'oꞈ e leh awˬ pa geh awˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ a k'oˆ chehˇ mehˍ. Chi awˬ dawˇ shiˍ puiˉ peuˬ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve k'o, ngaˬ hui te yaꞈ ve awˬ ceuˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ nawˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ te yaꞈ peuˬ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ 100% yaꞈ ve. Hk'e k'o, nawˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chaw, G'uiˬsha htaꞈ geh kaꞈ g'a lawˬ hpehˇ ve, chaw yaˇ geh kaꞈ g'a lawˬ hpehˇ ve, oˇ hk'e te htaˇ, nawˬ awˬ g'euˆ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve. Chi ngaˬ hk'aˇ nawˬ k'oˆ gaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu cehˬ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ toꞈ k'oˆ le. Yawˇ hui hk'aˇ nawˬ yaꞈ dawˇ shiˍ ve venˇbaˆ cawˬ g'a lawˬ hpehˇ ve leh, Neˍhaˍmiˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve. Ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Neˍhaˍmiˆ liꞈ le. Neˍhaˍmiˆ chaw 536 hk'awꞈ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la, maˇ k'awꞈ laˇ shiˍ htaˇ mehˍ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e ca taw a yehˉ te ve le k'oˆ k'o, awˬ yanˇ maw chaw e ngaˬ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh, dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o, yawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ lawˬ hpehˇ tehꞈ tehꞈ ve k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te lawˬ le k'o, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ te peuˬ. Ngaˬ ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ leh ngaˬ awˬ to htawˇ venˇbaˆ te peuˬ. Maˇ sha mehˍ le. Chi hk'e le te lawˬ g'a ve, ngaˬ ve awˬ puˍ awˬ pi te yaꞈ-oˬ, G'uiˬsha venˇbaˆ te ve tehꞈ haꞈ yuˬ ve chaw maˇ sha mehˍ. Maˇ awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw, yaꞈ nyi chaw, awˬ puˍ awˬ pi awˬ pa awˬ e ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hk'oˆ gaˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ ve k'o, jawˬ k'ai ve, Neˍhaˍmiˆ yawˇ jawˬ ve k'o, yawˇ shiˍ ve k'o, yawˇ hui chi hk'e ve hpehꞈ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve chaw, yawˇ hui awˬ poˍ awˬ pi G'uiˬsha te yaꞈ ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve htaꞈ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ g'a k'o, shaˍ tiꞈ te cawˇ naˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aˇ maˇ g'aꞈ toˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ suh maˇ toˇ k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a hk'aˬ caˇ tuˬ ve leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ g'a puiˉ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ puˍ awˬ pi awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ, teˇ yanˇ yanˇ G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ hk'aw suh maˇ te ve htaꞈ, te yaꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ yawˇ ve teˇ ka naˉ kawˇ k'oˆ chaw, ngaˬ G'uiˬsha htiˇ ve cawˇ ve leh ngaˬ hui chaw venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tehꞈ tehꞈ k'o, yawˇ venˇbaˆ hpehˇ hk'aˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ g'euˆ ba g'a tuˬ chaw ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to g'a dawˇ shiˍ puiˉ ve k'o ma. Dawˇ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ chaw venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ cawˇ k'o g'a lawˬ hpehˇ ve. Oˇ hk'e htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ g'a ve, awˬ g'euˆ ba piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le, awˬ g'euˆ chaw ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ mehˍ. Awˬ g'euˆ chaw G'uiˬsha, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ g'euˆ chaw g'a ba tawˆ la le. Awˬ lawn k'o, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'oˆ lo chaw naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ teˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ loˍ jaˇ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ g'euˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui tu la leh mvuhˇ cha g'euˆ mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, aˉ nyi haˉ chi awˬ taˇ hkuiˇ lo mehˍ, naˆ hoꞈ ve htaꞈ taˇ leuˇ. Oˇ hk'e te ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ va chehˇ ve naˉ, leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba piˇ g'a tuˬ chaw, ngaˬ hui g'a tu la k'oˆ ma, naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a tu la ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve awˬ te maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui te liˇ te hkaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve, Baˍbuˍlonˍ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ ve awˬ liˇ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui sheh k'ai teˇ yanˇ htaˇ leh, yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon pawehˇ teˇ pawˆ le le te ve chaw, awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ tawˆ la k'oˆ ma, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a tu leh hk'aˬ ve teˇ maˬ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, g'a baˬ ve, g'a tawˆ la ve. Oˇ hk'e te htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba g'a tuˬ chaw ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to g'a dawˇ shiˍ puiˉ ve. Ngaˬ hui te ve chi teˇ maˬ chaw G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve laˇ. Maˇ shiˍ k'o, shiˍ paˍ g'a na ve. Cuˇ caˍ awˬ saˍ laꞈ, nawˬ hui awˬ pon chi ve awˬ pon yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon G'uiˬsha te a ve, nawˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te ve chi teˇ maˬ chaw maˇ cawˇ ve law tehꞈ shiˍ k'o, venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve. Oˇ hk'e te peuˬ htaˇ, ngaˬ hui chaw awˬ g'euˆ ba g'a ve. A yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui caˉ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 60, ka naˉ 2 hk'aw caˉ leh k'awꞈ g'aw k'ai k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ beh a ve, hoˆ beh a ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ co-e kaꞈ, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ beh a ve maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ, heuˆ daꞈ ve yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ maˇ heˆ lo le. Yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ kaꞈ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ aꞈ maˇ yaꞈ. Chi naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, tu la, awˬ g'euˆ ba loˬ, mvuhˇ cha g'euˆ hk'e le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve taˍ ve miˬguiˬ chaw naˆ hoꞈ ve miˬguiˬ leh, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ chaw awˬ g'euˆ htaꞈ loˍ jaˇ ve leh, a shu le awˬ g'euˆ Maꞈhtehˍ liꞈ 5:16 hk'aw k'oˆ a le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw Hkriꞈ yaˇ cuˇ caˍ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ka suh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ g'euˆ, nawˬ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Leh yawˇ ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le naˆ hoꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jiˆ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, awˬ g'euˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ taˍ peuˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ g'euˆ ve mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai chehˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ tu chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ leh ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'aˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ k'awꞈ ba laˇ leh, ngaˬ hui shiˍ ve ceh teˇ meh ngaˬ hui g'aꞈ te g'a tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ g'a tuˬ, nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Caˇ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ngaˬ hui k'aˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ naˬ ve gawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi mawˇ jeˬ hpawˇ haˍ g'awˇ ve, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ g'euˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo hti keu piˇ leh, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve, yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo nawˬ haˆ haˆ jiˆ tawˆ la piˇ-oˆ. Naˬ ve chaw k'awꞈ na-e la tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ, haˍ g'awˇ ve chaw hpu shi mawˇ jeˬ ca g'a ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Caˇ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ nyi haˍ shaˉ laˇ sheˍ. Lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hpehˇ ve Kaˍmaˍriꞈ naˍ baꞈ 307, peuˬ k'o bon naꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ a yoˬ laˇ.